Biva Jamatia Tiprasarok no amse kedegromoi TAMO kogno heitong norok saiman khangke norok ni reaction mo haingnai. Lila ni acting no to sung jotono na thukjago phiaba Lila ke Sabo no inspire ngai okok borok industry ni haparo bini mung khlaigai tong. Cini Tripura ni jotoni sesikang Prime Minister Indira Gandhi bai malaigai edisini kok sanai Sabo abai korno sinam sukhe naitoni video no paithak jora. Norok sidesi Tripura wo YouTube ni bisingtwi jotoni se rang kabangkuk ajena channel eba ke category bomo bo ngai tong. Jengkok borok bai tabo ke YouTube o kabangma video no nugui mankha short film music video tei news rok bo jengkok borok bai ni nugui mankha phiaba aroni bisingo jotoni se rang kabangkuk ajena channel engka news channel rok. Jeng jotono saimano tabok Tripura ni situation bahai bo ngai tong aboni bagai Tripura ni news channel tongnai rok din phaikan ke news cover khaisini khai kul simanya aboni bagai jesing news kabang mannai amsing rang bo ngai belai ni kaham. Lila ni comedy eba ke acting no to Cini Tiprasarok naithukjak mani jotono cover chawi tongo phiaba Lila ni favorite comedian ke Sabo abo norok sidesi मुझे नहीं पता Lila kaisa bini interview o sawi khnarka bini bo favorite comedian tongo hnei abo ongkha Bollywood ni Rajpal Yadav ओह ये नहीं पता था यार tam norok sidesi Biva Jamatia amse kedegromoi Cini Tiprasarok no TAMO kogno heitong पता नहीं norok siangi tongkhan ke Cini Sar Tribal Welfare ni Minister Rampoto Jamatia Biva ni asol yongklai ge hnei bo sia nungnai o kogno no Biva Jamatia Cini Tiprasarok no khogoi tongo tamni hinke jeng jotono saimano tini haijarao Sar Rampoto Jamatia no Cini Tiprasarok kwbangma borok nung chajaya ngai tongo hnei aboni bagui ning Cini Tiprasarok Sar Rampoto Jamatia Biva ni asol yongklai ge hnei saiman khan ke Cini Tiprasarok Sar Rampoto Jamatia no chajaya wngma bai Biva ni career rophano kwbangma jengjal phaimano hai hinai kirijagai Biva Jamatia o kogno lukurok ni thani khogoi toniu o kok busuk joratei kbui abole angbo saimania haifanung Biva Jamatia bini interview o kaisa kok sawi khnaroka bo bini live no snam thani bini yakung bai no sakbai thangba chawi samung khainai hinai tei bosaka bo politics rok bai hakchal khene tongnai hinai tamni hinke bini je kono jagao knowledge krei o jagao bo yapri chepnam sugya hinai saka je borok kaham samung khainai abono to bo support khainai hinai saka phiaba je jagao bini knowledge krei o jagao bo khoroksa leader ngai samung khainai musugya hinai bo Cini Tiprasarok no sawi khnarakha tei bo Cini Tiprasarok rang paisani bagai politics o samung khai tongnai rokno bo kok ksarkha Cini Tiprasarok haino kelengna nai tongmani jorao norok rang paisani bagai politics o himui tongkha hinke norok o samuno yakarei phaidi eba ke dofano mothangna bagai se samung khaidi hinai bo kok ksarkha bayap song norok Biva Jamatia ni one sok muno bahing jaka abono comment khai sadi tei bini one sok muno norok chajaka hinke Biva Jamatia ni bagai video no like kaisa khainen tapokdi Phaidi taboke Tripura ni jotoni sesikang Prime Minister Indira Gandhi bai malaigai edisini kok sanai rok Sabo borok ni mung TAMO abono silainai borok ni mung wngkha Pavitra Rani Jamatia bai Pavitra Bhakti Jamatia borok knunya Tripura ni jotoni sesikang Prime Minister Indira Gandhi bai malaigai edisini kok sanai rok hinma bai payakho 1980 soni Danga no mothakna bagai Prime Minister bai malaigai kok salainai rok bo borok no tei borok ni logo bo tei khorok ni tongkho borok ni mung wngkha Anand Jamatia bai Modujit Debborma borok khorok brekheno thangai Prime Minister Indira Gandhi bai malaigai edisini kok tei 1980 soni Danga no mothakna bagai kok salainai rok borok khorok breino tei bo kusini kok hinke Pavitra Rani Jamatia bai Pavitra Bhakti Jamatia borok knunoi no tabok bo kathang tongkho phaidi bayap song jeng jotono surilainai Pavitra Rani Jamatia bai Pavitra Bhakti Jamatia ayo kolok ngai Cini Tiprasarok dofarok bini dofani yakni yogmano bo nuglang thang hnei